jɔ them ka buk yiɛ̈n purtha, ku ka bɔ̈ piny daar wɔ në thijin. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amit piɔ̈u arëët wek kɔc Saint John. Kööl wäär kɔ̈k ke cï bɛ̈n tën kënë, an, ë bɔ̈ ɣän tɔ̈ piny de Uganda. Lakin kɔ̈k ke kɔn aloor aa kɔc Saint John. So, wek kɔc Saint John, wek ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Luɔi cï wek aloor, ë miɛt piɔ̈u yen ka dan aluel ku luɔi an, bï bɛ̈n abɛ̈n. Ë kööl ë thiëëc de Yecu Kërtho, an, bï dhil tɔ̈ wën wek ë tën kënë. Acïn këdït lë ba lɛ̈k wek, ë miɛt piɔ̈u. Nhialic, yen ke kääc akɔ̈u. Acie riɛɛr, riɛɛr ɛn, yen ë luɔi kɛn, luɔi ɛn ke ke run ke 20. Ë lɔ̈ŋduɔ̈n ye we lɔ̈ŋ. So, yen acïn Nhialic cï lɔ̈ŋduɔ̈n piŋ, ku ka ya lɛc ka dhuɔ̈k ken. So, wek Kërthiano tɔ̈ thïn kënë, sometime an cïn nɔm maar thoŋ Jiëŋ, but ë ya thoŋ kɔn, so, kë thiin wën ye piŋ, ke ka ba jäl a jɔɔk ya. So, an mit piɔ̈u arëët, abun ke Saint John, kɔc dït kuɔn ke Nhialic, kɔc kuɔn ke bäny ke akuma de Sudan, wek ca ke leec rin ke Nhialic. Luɔi cï wek aloor, acï piny nɔm ëbɛ̈n acï dhil tïŋ. Ee bï Nhialic paan nhial, ee bï tɔ̈ kenë kanitha Saint John. Luɔi cï kek aloor, acïn malaika de paan nhial athiɛɛn loor. Ku ka bï pal kanitha Saint Joseph, Saint John, abï thiëëc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn këdït lë ba lueel, ë miɛt piɔ̈u, ku alɛɛc ka thök ku. Thank you so much. May God bless you. Ayen, wän Nhialic de Saint John, cuk loor ka tɔ̈.